Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat planet tambang, dimanapun kalian berkarya, tetap semangat dan kompak selalu buat kebaikan. Sobat, kali ini saya mau ngajak sobat untuk melepas hos motor travel pada unit Excavator Hyundai. Bocor sobat. Oke sobat, selamat menyaksikan. Rusti mungkin, Rudi. Oh, Rudi. Oh, nak panel. Neng anu Pak. Segmen. Pakai kerja di sini. Goyang kecilan goyang. Udah lagi ya? Coba ya. Nah, ya, dah. Bawa. Udah pas kah? Palungnya. Penggantian hos motor travel. Bocor ya nih.
Akbar. Dominan. Buku ilmu fasida karena tak adanya